sais que de base, j'arrive pas à chanter devant tout le monde. Hein. Puis une soirée pyjama sans ma mère, ça fait trop du bien. Ah ouais, je suis spéciale alors. Et t'as raison, une soirée sans ta mère, ça sera tellement mieux. Ouais. Bon, on continue sur les karaokés. C'est toi qui choisis. Bon, monsieur, madame, mais tu chantes avec moi. Hein. Pas sûre de ça. Dis pas de bêtises. Hein. Bonsoir, monsieur, madame. Aujourd'hui, je te dis tout. Je préfère parler en tu, car je n'aime pas le vous. Je trouve que ça. Attends. Ça va? C'est Emilien. Emilien? Emilien, ouais. Je t'ai jamais parlé de lui. Non, jamais, c'est qui? C'est mon meilleur pote. On l'a chanté tout le temps ensemble, mais bah, il est parti et c'est un peu compliqué depuis. Ça va, je suis là. Tu veux quelque chose? Tu peux m'apporter mon verre d'eau, s'il te plaît? Je te ramène ça. Merci. Tiens, prends. Tu peux prendre mon carnet aussi, s'il te Oui, plaît? et toi aussi, toi. Ok. Alors comme ça tu m'oublies? Emilien? Jade, tu me vois? Tu m'entends? Bah oui, je t'entends, mais je te vois aussi. Je comprends pas. Bah... Il y a notre chanson, tu m'as appelé, non? Du coup je suis là. Attends, mais c'est pas logique, Emilien, t'es parti. Attends. Il a fallu que je mette notre chanson pour que tu viennes. Je saurais pas t'expliquer comment, je sais pas, je l'ai ressenti et maintenant je suis là. Je comprends pas, attends. Mais Jade, pourquoi tu parles toute seule? Quoi? Tiens ton cahier. Bah oui, tu parlais. À qui tu parlais? Je parle à Emilien. À Emilien. Mais Jade t'a dit qu'il était mort. Tu peux pas lui avoir parlé. Je sais pas, c'est... Laisse tomber, ça doit être la chanson. Et il manque aussi. Attends, c'est pour ça que Marie elle a écrit les paroles sur la pancarte? Ouais, à chaque fois qu'on se voyait, on la chantait. C'était un peu comme un rituel. Un rituel? Bah, tu sais, on n'est pas meilleurs amis pour rien. On avait les mêmes goûts. Parle-moi de lui, il était comment? Déjà, il kiffe la mode. Genre, il s'habillait toujours de manière un peu extravagante. Franchement, le jean, il portait tout le temps du jean. Du jean? Oui, si je pense, il y aurait des combinaisons full jean qui existeraient, il en mettrait tous les jours. À ce point? Oui. Après, il kiffe Marvel. Genre, Spider-Man, c'est son préféré. C'est pour ça que t'as cette veste? Ouais, je pense que quand je l'ai acheté, j'ai un peu pensé à lui. Puis, je sais pas, quand on se voyait à chaque fois, c'était soit à la plage, soit c'était sur Bordeaux. On faisait tout le temps des conneries. On s'est fait passer pour des touristes anglais. Ah, j'aurais trop aimé voir ça. Je te jure. On n'était pas amis depuis très longtemps, mais en même temps, j'avais l'impression que ça faisait une éternité. Comme si vous étiez des âmes sœurs? Ouais, des âmes sœurs de l'amitié un peu. Je sais pas, quand on se voyait, on n'avait plus aucun problème. Genre, on était là et puis on était heureux, quoi. Il tempo brucerà tutti i fogli che parlano di te. Piangerai con me sotto il sole, poi ti illumierà per portare via le parole forse inutili. Canteremo insieme ma restando muti. Adesso portami a casa che mi spaventa l'inverno, le gambe stanno cedendo, non vedi che ho troppo freddo. Marlena, portami a casa che il tuo sorriso è stupendo, ma sai se adesso ti vedo non vedo neanche più un metro, perché ti sento lontana, lontana da me. Perché ti sento lontana, lontana da me. Perché ti sento lontana, lontana da me.
pas ça, Jade, s'il te plaît. Attends. Tu m'empêches de le faire. Alors que t'es parti, tu m'as pas prévenu. Et même quand on discutait, tu disais que de nous deux, c'était moi qui devais partir en première. Écoute, je suis désolé, j'ai pas réfléchi quand j'ai fait ça et... Puis, pense à tes proches, tu peux pas partir comme ça. Il y a ta mère, il y a Lise... J'avais pas pris en compte ça, tu vois, et... Aujourd'hui, t'en fais les pots cassés, quoi. Mais toi, t'étais mon meilleur ami. Tu pouvais pas me faire ça. Je sais que j'aurais dû t'en parler. En même temps, je savais pas vraiment comment m'y prendre, donc... je suis désolé pour ça. Vraiment, Jade, je suis désolé. À un moment, va falloir que tu me laisses partir aussi. Non, je te laisserai pas partir une deuxième fois, c'est pas possible. Pourtant, il va bien falloir si tu veux continuer à profiter de la vie. Hein. Mais... Puis de toute façon, t'as mis mon collier là. C'est la seule chose qui me reste de toi, avec ta veste. Du coup, je suis quand même avec toi, même si je suis pas là comme avant. Ça m'a donné une idée. Emo, une dernière fois. Un curieux sobriquet, hein. Vous êtes venus? Bah évidemment qu'on est venu. Mais je sais pas, vous m'avez pas prévenu. Surprise. C'est bête. Alors comment ça va? Un peu stressée, mais ça va le faire. Mais oui, tu vas gérer. T'as mangé ce matin? Oui, je me suis remise à manger. Ça c'est bien. Promis. Mais prends ça quand même. Merci les filles. C'est normal. Bon, vous venez? C'est par là. Allez. Bonsoir à tous, je m'appelle Olympe et aujourd'hui je suis là pour vous interpréter Monsieur Madame de Loïc Noté. C'est pas une chanson évidente parce que c'est aussi un hommage pour mon meilleur ami Emilien, mais j'espère que je serai à la hauteur de vos attentes. Bonsoir monsieur, madame, aujourd'hui je te dis tout, je préfère parler en tu, car je n'aime pas le vous, je trouve que ça vieillit, et moi je veux rester petit, un gamin pour la vie, sans mouchoir ni cri, alors vas-y je te dis tout sur le drame que je vis, au quotidien en enfer, voilà où je suis, je voudrais m'en aller, m'évader loin de tout, de ce monde de fous et partir je ne sais où, ce monde m'étrangle, m'écrase et me brûle, me détruit, m'empêche de vivre dans ma bulle. Alors je voudrais partir, loin de tout, juste m'enfuir. Laisse-moi courir loin, laissant ce mandat bannir. Si Dieu dit que le suicide est un péché, alors qu'ils disent comment je pars, sans lui faire de tort, qu'il me transforme en ce que les médecins appellent fou. Et peut-être qu'ainsi j'y verrai dans le flou. Alors cher Monsieur D, aide-moi, aime-moi,
Moi je n'y arrive pas dans ce monde que je vois, dans ce monde de lutte où on n'est qu'une brute, où l'amour n'est plus rien, plus que règles et disputes. Je voudrais m'écrire un monde, une planète rien qu'à moi, une planète sur laquelle je me sentirais moi. Un renouveau s'enchaîne, dépourvu de haine, une planète sur laquelle tu me donnerais des ailes. Un nouvel univers où les larmes, les bennes ne seraient qu'un mythe, qu'une putain de légende urbaine. Alors laisse-moi partir, dis-moi comment m'enfuir à cette question posée. Laisse-moi, je veux tout quitter. On s'est rencontrés un jour sans date, un mois sans année, un printemps d'hiver. On s'est donné sans jamais reprendre, sans jamais se surprendre. Un récit de centre, un mélange de personnages. Des détails qui changent à chaque page. Tu n'es jamais identique. Tu n'es jamais authentique. Une fable contente ma rage. Tes mensonges et me voilà sage. Tu n'as jamais de défaut. Tu as toujours les bons mots. Tu n'existes pas. Je suis amoureux de toi. J'ai pourtant tout inventé, toute une vie pas vécue. Mais tu n'existes pas. Je m'endors sur ton bras, un bras ou un oreiller. Une histoire sans auteur, où on n'existe pas. Tu sais que de base, j'arrive pas à chanter devant tout le monde, hein. Puis une soirée pyjama. Bichette. Attends, il faut attendre le action. C'est comme au théâtre. Mais pas bon. Attends, je comprends pas. Mais comment t'es venue, enfin? J'ai pris le train. T'imagines, il aurait répondu ça? On change de plan. Qu'est-ce que tu fais? Reprends position, toi. Perchman pour la première fois de ces putains de tournages. Bordel. Surprise. Pardon, mais en fait le micro là il va tomber. Clément, c'est rien. Non mais là le micro il va tomber, oui. C'est servi de tomber sur la gueule, pardon. T'inquiète.